Ako nga salamat sa inyong pag-imbita sa akon diri bilang guest ninyo. Agad nga pa-informa nato ng aton mga kababayan regarding sa aviation security sa airport natin. Yes, kaya sa aton mga tumalanaw dali sa Kapikag Balita, this will be a regular set up every Wednesday. May ara ka may dalon diri nga mga bisita, especially ining representative sa ibang nga police units. Agod nga inyo man makilala kung ano lain or different kinalain nga mga programa or unit sa kapulisan diri sa Region 6 kag kung ano bala ang mga specific nga mga functions nila. Yes. So dira sa aton mga tumalanaw kanday Ma'am Sandra Guanzon Tolentino, kay Ma'am Razi Kari Sansay, kay Sandra kay MJ Arancilio Alave. Please kung may mga komento kamo, may suggestion o kung pamangkot sa aton diri nga guest sa Subong, please feel free sa pag-comment dira. Sa liwat, ang ato nga guest diri is si Police Lieutenant Genevieve Nagtalon, ang sir? Terminal Duty Officer. Terminal Duty Officer, no? Sa airport. Yes, sir. Ano ang unit? Balay station na mo natawag sina Iloilo International Airport Police Station. Iloilo International Airport Police Station, no? Bisan kita gani, no? The first time ko nakabati sa opisina ni Sir Nagtalon, kaga I think ang ato mga pumuluyo kinala Manila siguro maklarify subong ang different nga distinction ba sa mga words, no? Ini mga terminology nga ginagamit naton kay ang ano bala ni Sir Nagtalon bala are also considered as the airport police. Ano bala ang ila trabaho, dira? Anong mandato nila? Ano mandato nila? Ano bala ayan subong mga challenges nga atubang sa aton nga airport police. These are Ano among ang mga programa nila nga Yes. gusto ipaabot sa aton nga mga viewers dira mga pumuluyong Ilonggo. Yes, these are among the things that we would like to know sa aton diri nga bisita kay Police Lieutenant Genevieve Nagtalon. Sir, ano bala ang mandato, no? Una sa tanan, ano ang mandato sa Iloilo International Airport Police Station? Okay, no, good morning sa liwat, no? Ang Iloilo International Airport Police Station dali is under the Aviation Security Unit 6. Ining Aviation Security Unit 6 is under our mother unit, the Philippine National Police Aviation Security Group. Okay. So ang mandate sa aton nga PNP ABSI Group or Philippine National Police Aviation Security Group is to secure all countries' airports against offensive and terrorist acts that threaten civil aviation, mas ang pinakauna. Then ang number 2 is to exercise operational control and supervision of all security units operating inside the airport. Okay. And ang tatlo, to enforce all laws, rules and regulations relative to air travel protection and safety. Wow, grabe. Very, tatlo lang kabilog ang functions ninyo, pero makita natin dire how critical ina siya to ensure ang safety kag ang security sang aton nga mga travelers, no? Kasi imagine, una-una dito is to, aparte sa terrorism. Para sa terrorism, kay siyempre, amo ni sa ang unique sa PNP ABSI Group kumpara sa other regular police functions. Kaya halimbawa, sa ang regular police functions naton, ang iyang function is to prevent and control crimes, ensure public safety and internal security with active support of the community. So amo na sa ang ato nga function. So ang PNP ABSI Group bali iba may aside from to serve and protect, may specific siya nga function. Yes. Ang aton nga ang Philippine government walo ka may sa historical ni ang aviation security. So aviation security siyempre nag-start niya sa pag-invento sa eroplano. When we speak aviation security, we talk about aviation security, we talk about aircraft, airplane, operations inside the airport. Okay. So nag-start niya kay ining ang aircraft naton. Ano ni say, pwede siya gamiton nga weapon. Okay. Sang mga terorista. Lapit na lang gani ang anniversaryo ang 911 incident, no? 911. So, ining airport, amo ni sa ang alagyan, daw gateway. Gateway. Alagyan sa mga para pag-progress ang atong
isa ka country, from the Philippines to United States, To other parts of the world. other parts of the world. So ang ekonomiya, gadlagan tungkol sa airport. So, amo na sa kinalain sang aviation security group, ang gina-secure niya, hindi lang ang Pilipinas, kundi ang other countries man. Yes, Why? oo. Halimbawa, Kaya kung malas-nalisihan ka mo, yes, malas-nalisihan. Kung masalisihan like for what happened kung ito din naghalin tong terorista nga to nga hijack sa atong airplane nga nag-igo sa Twin Towers. Ah, Yes, not only that, ang mga kontraband, sir, no? kontraban. So, pag nanood siyang kada, it is, halimbawa, specific example, na-hijack ang aeroplano. Gin bunggo, after sa 9/11, gin bunggo sa Twin Twin Towers. Tower. Oh. So, hindi lang na perwisyo ang point of origin, kundi hindi siya makaperwisyo sa ibang Actually, grabe mga ito lugar. yung havoc na create not only in the US but other parts of the world. Actually, I think all countries in the world at that time nag-revisit sa ilang layi as regards to their terrorism protection, di ba? So, amo na ka-importante gali ang aviation nga, which sometimes way ta kabalo gali nang abi nato nga mga pulis dira bala sa airport, mga presa nato nga nag-agilan dira, nag foot patrol or nag mobile patrol dira. Pero sa aton mga pumuluyo may ara gikita dira iya nga police station, International Airport Police Station, dira mismo naka embedded. Embedded siya sa airport nato diri sa Cabanatuan, no? So, sir, sa ambal mo kagina, ang imo nga station is only under the ABSEU 6. No, Aviation Security Unit 6. That is the regional office ng bilog ng aviation dili sa Western Visayas. So meaning, you're only one of the several Stations. police stations in Region Yes, 6. sir. Because we have also the airport in Silay, Sila, yes. we have also in Calibo, we have in Rojas, Antique, Antique and Katiklan. Katiklan. So we have 5. Ika-6 din sa inyo. Oh, Iloilo Airport. Tapos may araman sa Sikugon. Okay. Na may airport man to. So meaning may dito man ka mga tao. Ang plano pa, butangan pa lang. Tangan pala. Kaya wala pa yung nag-fully operational Wala pa na si siya Kogon eh. nag- I think one next big thing in Region 6 ang pag-open sa Sikogon as the alternative, hindi man alternative, pero new budding siya nga tourism sites eh. Kaya namin siya Sikogon. Kaya actually kung nabala na to sa history, ang White Sand ka na ang story, una yung discover sa Sikogon kumpara sa Boracay. Only that, Boracay, nag-popular na siya una sa Sikogon. So, pila ka years lawa or dekada ang advances ang aton nga sa aton nga Boracay sa Sikogon. But I think magalagas ang Sikogon the moment na ma-open ang airport, no? So aside from that, sir, sino subong sir ang sa ABSEU? Kung ikaw ang mama naton nga police Duty officer. duty officer sa muna ang station, sino naman ang mga pinuno sa Region 6 ng ABSEU? Mali ang aton nga OIC, Aviation Security Unit 6, si Police Lieutenant Colonel Peter B. Madria. Madria. Kagang iya Assistant Chief, si Police Lieutenant Colonel Munchito Lusterio. Wow, kadamo Sa amon nga Station Chief, si Police Major Ismael Gandarosa, sa iya nga Deputy, Idol ko si na. Sir Police Captain Brinier Duliente. Sir, good morning. Good morning na sa Morning, aton yung mga airport police. Kaya isa sa mga unit diri sa Region 6 na do medyo mas close ako part. But I mean is ang number ko ang gina, ang ABSEU is while under sa PNP, doon mo ni sila na considered nga National Support Unit or ano gani, NOSO. Oh, NUSO, tama. NUSO, National Operational Support Unit. National Operation Support Unit. Kaya sa atong mga tumalanaw, may duha ka bilog na support units ang PNP. May NASO, ang National Administrative Support Unit, kay ang NOSO, National Operation Support Unit. Kay ang ABSEU or ABSE Group in the national level, amo ni Sana sila siya sa ang 12 ka mga nuso. dosi ka mga NOSO na so muna ka namin, no. Sir, ano naman subong ang mga programa? I think we'd like to know kung ano ba lang programa sa ABSEU, kay especially nga nabatian naton with this pandemic, medyo na medyo hindi na muna active ang Ako ating na ang airports. adjustment. Oo, ang adjustment. Pagkabuti ko sa airport. So ano mga programa sa aton nga Iloilo International Airport Police Office as of today? So ang aton mga program sila, siyempre ano lang naton ginapa-implement naton ang ICP ni Chief PNP, Okay. Intensified Cleanliness Program. So nagapanglimpyo kita sa aton opisina.
So, masili ko nga prior pa sinaya, ang sa airport niya, limpyo naging ba niya kadaan mo kay ti siyempre sa Show window eh. airport, o, Show window gina siya. Oh. Nag-isa siya sa may award na pinaka airport sa Oo, Asia. pinaka-organized, Airport. pinaka-limpyo. Pinaka-limpyo. Aside sa PNP nga nagalimpyo, may nagalimpyo pa gid kami sa mga sa support ni top manager si Ma'am Palma. So sir, this pandemic, ano bala mambal nato nga nangintawhay ang mga ang ato nga mga kapulisan dira sa airport because nga less ang travel, less ang mga ano bala air travel sa Cebu because of this control measures or quarantine measures na hiwat sa Cebu. So for me, hindi tama kasi nga nag-relax kasi ang aviation security, it is a vital installation, it's a vital services. So maski halimbawa nag-relax ang operation, ang mga tao, mga pasahero, nag-jutay, pero ang mga terorista, ang mga masasamang loob, di ba? Wala yan sila, hindi yan sila tumitigil Yes. sa pagplano, kung paano baka perwisyo, paano gamito ng atong airport. So kami, despite nga nag-relax ang flight operations, alert man kami sa gihapon. Wala kami ga-relax amon duty. Pero ano sir man, sa subong na balantayan nga dumidyo damo sa mga flights mga ano tawag, domestic flights, international flights ang na cancel. Pero ang airport natin bala continue sa pagpaton sa mga private na mga flights. Do we have private planes using our airport? Yes sir, may mga private flights kita. Pero that is in-approve sang LGU of destination. Halimbawa sa Iloilo City, halimbawa ako Bima, isa ka pasahero, mag-chartered flight or general aviation. So ang general aviation, ang muna chartered flight or private flight. General aviation. So dapat anay ako sang acceptance kay Mayor Treñas sa OPSEN para pag nakukuda i-check ako sa mga personnel, may coordination ako, pick up papel, so pwede ako ka. So meaning, despite nga na-cancel ang mga international flights, domestic flights naton, ang airport naton ang mga police should always be alert because pwede nga may maghugpa din ang private plane Pwede kay could be nga ang ginababuhat nga ginabasi terorista or mga samang loob na gusto lang niya nga mag-access sa airport as their point of entry para maghasik sang lagim sa aton nga area. So as of this moment, sige gyapon ang flight na or cancel pa? May mga na-cancel na flights pero may mga sige Japon. Ang wala lang na isa sa wala gauntat siguro ang ROF, Returning Overseas Filipino. Okay. May programa sa gobyerno niya wala din na duam mo nang wala ga cancel. Siguro sa subject sa regulations nila. Pero Ma'am Pingping, sometimes interesting to know, kay ini siya gusto ta i-clarify, ano pala ang kamo bala sir nga sa Iloilo International Police Airport Police Office, kamo man bala ang ginatawag nga airport police? Na pwede mo kaya i-elaborate Oo, sa aton? kay- Differentiate lang, kanang ginatawag nga airport police, ini mga abseyo police. Oo na. Sige. Oo, actually ako sa experience ko, damo man nang kapamangkot sa akon regarding that. Eh pagsiling ko nga sa ating ka na-assign, hindi ko sa airport, airport police ka. Oo. Ang unang konklusyon. So lain ang airport police sa personnel sa PNP APSI Group. Ang PNP APSI Group amo na sa under niya sa Philippine National Police. Police gina sila yan. So, Hindi kamo mga na. kami Kamo na na, kami. Kasi pares na ganyan uniform police. Same. So ila uniform, sa uniform pa lang, lain na. Lain na. So, sa uniform pa lang, distinguish mo na hindi sila pulis. So ang airport police nga natawag are empleyado sa Empleyado sila ito sa mga chartered airport, like for example, MIA sa NAIA, Okay. sa Clark, Okay. Davao, Tambutla sa Cebu. Oh. May mga airport police sila. Pero may araw kita dira. May aviation man Japon. Okay. What I mean is, may aviation dira, Oh, pero may airport police na may PNP dyan. may PNP dyan kay mandate kina siya actually, that is a requirement in International Civil Aviation Organization mga requirements sa ilang standard and JJ. practices. Lugar. So So, yung generalize na nila ang pagtawag sa airport police. oo, muna sa pero sila security guard nga ginapasweldo sa contracted guards. So, Wala meaning, itong when you sila talk nga of court work of airport police, more of security guard ang function. Do muna, yung pasosyal ang ngalan.
may function dito sila yung sa Sulut Airport. Dabi sila sa scanner. Amo na sila? Hindi mga meron sila super sa for example sa NAIA, gina-supervise silang mga guardia, ganyang white guard. Pero ang classification nila daw, guard sila sa do organic sila sa NIA halimbawa o NAIA. Kaya may nakita ko sa mga katuka sa Manila, may arap pag nga security guard nga naka-white mo. Tapos may arap mga gray. Daw sila na. Amo na siya ang airport police, inang naka-white, amo na yung mga security guard na Security guard. outsourced. Outsource nila. Okay. Anong distinctions ang function? Functions, sila, sir? oo. Dila sang ginatawag nila nga airport police kag sang aviation police naton. Ang distinction lang nila, ang Aviation Security Group daw amo lang na siya ang daw lead agency with respect to aviation security. Tapos sila man ang Aviation Security Group amo man sang exercise ang operational control and supervision. So they're Overall under you. agencies, They're under you somehow. Operationally. Operationally. Do on board sila sa inyo. Daw part sila sa security ka. Gina-check na mo sila wala na sila. Yes. Gina-check nyo man ilang, gina-BI nyo man sila. Kung may mga information. Yes, information. Or Okay. pinahanglan din So, niya. tanaw, At least, somehow, klaro. yes, kaya kanami gali ma'am no, kay bigo sa aton nga airport, grabe ang strengthen, ang pag-strengthen I mean sa security kay luwas kami ara din outsourced nga mga security guard ina nakaputi bala. Parehas na kita naton sa mall. May ara pagid nga airport police ina naka-gray. Kag may ara kita yang nga mga police sa Philippine National Police. Nga ara daw mismo naka in place nga sila na siya operational assistant ni Sir Nagtalon. Yes. They are under sa muna under sila ang mga police. Composite, Composite sila. composite. Tapos ang kaap may araman ila. Ano pag ilang ka-up, sir? Civil Aviation Authority of the Philippines, daw sila nag-manage ng airport. Kumbaga Okay. silang pinaka-ano sa airport, ga-manage din. Taran. So sa nagalantaw nga mga pumulo yung Ilonggo naton, kung magkatuki na sa airport, magka-problema ako. Nindapit dira ang area nyo sa ABSEO 6. Okay. Ang amon na pagsulod mo sa departure, actually, ang amon nga police assistance desk dira sa departure, wala ginadaga ubsan tao, 24/7 may tao na ta, whether may flight operations or wala. May desk gina. May tao ginada. Which is visible. Visible gina sila. Okay. So anytime pwede ka mo da kapalapit, ihambalin yung inyong concern. Tapos halimbawa kung hindi namon kaya, i-refer namon kamo sa appropriate agency. Okay. Halimbawa, mga So you welcome ticket. other issues and concerns. Pwede natin Yes. sila mapalipitan and we could always facilitate kung di man lang yan law enforcement or Concern. enforcement ng laws ang Oo. concern. We can always facilitate. Facilitate mo. Actually, damo na mga bida ng buligan nga may problema sa muna. So kita gana mo advice, Oo. ano mga himuon, nabuligan na mo sila coordinate sa mga appropriate agencies. Sa atong tumalanaw ha, tandaan nyo si Sir Nagtalon, palapitan nyo lang kung in case may mga problema kamuda sa inyong mga flights. Kay through coordination nila, mabuligan gid kita. Actually, not only kay Sir Nagtalo, no? Kag na-notice ko dira balaan, whenever time nga may travel ako before, kang open pa lang atong airport sa kag kita do free pa mag across borders. So what I mean is, kung may mga seminar kita sa Camp Crame and other parts of the country, nakita ko very accommodated gid ba ang tagaan no at taga-ABSEO. Kaga ang siguro I think one interesting question siguro nga ginapahulat sa aton mga tumalanaw especially in mga young professionals. Yes, ang Diba? mga gusto. Ano wala ang difference namon kay Sir Nagtalon. Ang local police, tag ang mga NOSO police sa ABSEO, under sang ABSE group, Oo. diin bala pwede maka-apply. May ara gusto ko ya mag-police sa airport na Sa na-assign. airport lang ko i-assign. Hindi ko gusto sa police station. Oo. Sir Nagtalon sa imo be. When you joined the Philippine National Police, di kaya nag-apply? Ako personally, sa encouragement ba sa akong mga kakilala, sa airport ako nila ginhagad. So nakita ko Direct? directly ko yun sa airport. Okay. Kaya may ara makubal ang pinting nga mga classmates nga nag-join sa akon sa amon nga recruitment at the time 2001. Nga ara sa subong day nag-transfer sila eh. Sa ila sila. Kasi ilo sila Oo, may sir. ara man. Do I think I have 3 or 4 ka-classmates nga ara na subong sa ABSEO. Okay. Sige sir, aton i-entertain, may isa nga nagpamangkot diri si Sir Luciano. Is the PNP Aviation Group and Aviation Security Group of CAAP have the same function? As far as jurisdiction is concerned, like example, arresting sir. Ano ang distinction nila or ano ang ilang
Ang Or kaap, function. ang kaap. Aha. Oo. Ito ang na-mention mo kaina. Siyempre, with respect to arresting, sa pag-arrest, no? Mhm. Siyempre, hindi man tayo abogado, pero sa due time na ito nga nabalaan sa law, basically, ang tanan nga citizen, pwede ba niya ka-arrest? May citizens Ah, Na arrest. criminal procedure, Yes, na citizen's arrest. Mm. So, any civilian, pwede gid ka-arrest as long as kaya nila, bisa tama. Yes. Kung, As I said, kung wala akong nagsala, yes, yes, yes. tsak naman siguro. I So, give you as- as I give you civilian- 1.0 nga grade on that. Sa civilian, pwede man na, pero siyempre, ang pinagidya ka may power nga mag-arrest, nga trained mag-arrest. Siyempre, ang pulis na Police. doon. Yeah. So, So, although kang kaap, pwede sa Under exercise DOTR. citizen's arrest, Yes. pwede gidya. Provide may mga ano na Pero, mga qualifications. in actual practice, sa airport, pag ang mga kaap or ang OTS naton Oo. ay naka-discope, actually, ang isa sa function sa security sa aviation, ang OTS naton, ang OTS DOTR, mga Oo. security screening officers, sila lang in charge sa pag-screening sa mga bagahe. Bagahe. May ano, x-ray. Oo. So, halimbawa, may mga illegal nga bagahe. Halimbawa, Contraband. firearms. Oo. Siyempre, ginatawag nilang atensyon sa ato yung pulis Oo. para mag-effect sa arrest. May mga bala. May mga bala, siyempre. Oh. Pati ang Kagi ko na ah. Mm. Nga nalpatan ko, Mm. may ano at time may short vest bala. Oo. May Short tanga proficiency, vest. Oo. proficiency firing. May isa ka dude nga ano, nga bala ako. Gibutan ko niya sa akon nga pouch. Mhm. Thinking nga dapat i-dispose ko na properly. Pero nalipatan ko through the time, hindi ko nakitaan. Nagpanago siya sa corner sa bulsa sa pouch ko. Mhm. Kag nakitaan na sa airport, kaya dala ko ang pouch ko mo. makita na nila. Nakita niya sa Makita na x-ray. sila, oh. So, Muna ka high-tech sa ato ng airport. Yes, Kita atong ang kinabalo sa tanang nga yes, atong nga mo sir nga OTF, ano to gani? OTS, SSO. Na, amo na Security sila. Screening Officer. Ging rep, itawag nila, nakibot ko yaking inbolt ako temporarily. And then gitawag ang airport police, ang Abseo people, personnel, to talk with me. And then they asked me, sir, ano imo trabaho? Because siyempre may muna declare ng police all the time eh. So ko yung mga police officer, sila, sir, did you bring your firearms? Sino wala? Siguro nga anong problema ha. But dito na-reveal nga may nakitaan sa x-ray, ginpakita na sa x-ray, na may bala nga makitaan sa akong napawas. Pero kapila na ginbansuli, kaya ako niya bag, hindi nila makakitaan ang bala. So kapila na papalik, pero makita niya, every time mag-agi ang akon nga gamit, makita niya may bala. Then I remembered, nga may dito sa akon nga pouch, may bulsa nga gamay dito. Nga sa bulsa nga na, white transparent siya, may ari nga part nga close. Nagtapik dito gali ang bala nga ina. Okay, at least. Oo, kaga muna gani nga as you said, amo nang coordination sa function ma'am. Nakita sang OTS nga na nagaman sa aton nga x-ray. While they could arrest me at a time, Oh, citizen arrest, they have called the ABSEO. Kaya wala ko nagwaras mo. So they called the ABSEO personnel to talk with me and to discuss why I have that bullet, no? Kaga thanks to God man that we consider nga wala ko tuhungod kaga while being a police officer. May military order ka ba ni? May little order man Oo, ko. so wala problema, wala ka man violation. Okay, Hindi official magkakabala, travel, oo. official travel man. Kasi sa letter order ko, nabutang man dala nga I'm even allowed to use, to bring my firearm and to wear in civilian clothes. So, wala Ambal kang- sa aton kaupod nga si PSMS Joseph Garante, good morning man sa aton nga Abseo, Chief Police Major Ismael Gandarosa, and to all the member of the force of Abseo securing our Iloilo International Airport. Keep safe, everyone, and salute daw. Thank you, Wow, Thank you you, so ma'am. much. Sa subong niya, sir, kay tungod ni ara kita sa pandemya, ano bala ang nakita ninyo nga mga challenges sa mga personal naton dira? Wala na hambal nato kang ginagani, medyo gamay ang travels, gamay ang mga eroplano nga nagasulod diri sa aton, even international mga travels. Ano ang mga challenges nga ginatubang sa aton nga mga ABSEO personnel dira sa Subo? Siyempre, in this time of pandemic, ang pinakauna kita is ang COVID-19. Ito, halimbawa, siyempre, despite nga nag-exercise kita sa tanan nga protocol, tanan nga washing of hands, Yes, physical distancing. So, kung mo hindi makita ang aton kontra, Yes. gakalutsan din kita. Oo. So, may ara isa gaka-infect. So, pagkantak sa contact tracing, i-isolate mo ang mga tao. So, mabuhay na ng amon ng persa. Pero sa subong, ang inyo mga personnel are all vaccinated. Vaccinated. Halos tanan na. May Halos ara na lang gamay na lang kitang wala.
Dahil Yeah. ginahulat Because ang ang mga availability schedule, sa availability. vaccine. Okay. Pero again, no, despite siguro nga vaccinated kita tanan-tanan, we are all vaccinated dere. Ang hindi ta dapat malikawan nga mag-worry because ang vaccination will not say nga ano kay nga immune ka na sa ginatawag na COVID-19. You can still be infected with the COVID-19. Especially subong sa kadamuan sang variant na nagalapta. Kag ang airport being the entry point halin sa ibang pungsod, no? So pwede nga una magugba dira ang virus sa airport. And I think that's one of the threats nga ginatubang subong aside from terrorism nga ginampan nato, kag iba nga criminal elements nga pwede mag-agi sa airport. Virus diya. May Yes, so, isa sa ano. so ibalik natin dito sa mga tumalanaw naton yung mga pamatanon Oh, yes. nga gusto magpulis man bilang isa ka member sang ABSEO, pila ayan ni Mr. maging sweldo sining mga gusto mag Line in your rate, kung sa among rate. the same ba? Hindi, actually, parehas lang tayo. Parehas lang eh. At least Philippine National mamatian sa Police ato, Shop. Oh, mga- Philippine National Police. Galing iba-iba lang ang unit. Halimbawa, bayaran kita sa Crime Lab, CIDG, Ipabati naton para ma-inspire, Health ipabati service. naton So, pila ang parehas udang lang. maging sweldo. Kung ikaw mabaton sa nga isa ka member sang aton nga ABSE group or ABSEO. Sa Subo siguro, medyo dako-dako na. Tungkol ginikrisan ni Presidente Rodrigo Thanks Duterte. to our president. Yes. Thanks, sir. Kumpara sang una, sang kita ang The start. star. Oh. So, mga Subo, para ba na sa internet? So, makita nyo na siguro mga 29. 29 ang Wow. basic. Base Basic pay plus, para So, Ah, mga allowances. 37 ah. yes, wala Close to na mga 37,000. allowances. Oh. Minus So, mo okay na, na. i-minus mo na ang pag-ibig. ang pag-ibig, no, ginakaltas via permino. Hindi ka ganyan makaluwas sa pag-ibig, kaya ginakaltas na katulad So ng- basic lang nga requirements. At least makaprepara lang aton din ang mga graduates na no. May- Sa 4 years, ano lang sir basic requirements May ara ba nila lang nga- may other training, ba special training para absiyo kaya magsulod? Dapat Oh, kabalo ka okay. magpalupad ng plano, hindi man. Hindi man. Actually, sa Aviation Security Group, mayroon sa basic police training. Kaya, ang ginaagyan sa tanan niya police, Common sa tanan. public safety, basic recruit Oo. course. Ganyan na, pag-abot mo sa aviation ka na ma-assign, medyo madugang lang yung specialization ng mula Okay. aviation security course. Kung gusto mo sa SOU, mayroon ka counter hijacking, basic counter hijacking, and other nga similar So specialized Specialized, skills oo. according sa inyong function na. Sir, ano na yung ginahambal nila sir nga SOU para ma-intindihan man sa atong tumalan? Ang SOU stands for Special Operations Unit. Composed na sa aton mga trained personnel nga sa counter hijacking. Okay. So ang isa sa main function nila, halimbawa, may hijacking, sila lang ma-assault sa Do SWAT. plano, SWAT. Doon sa regular Oo. police. Pwede man siya sa paniling, May mga bombing, EOD. Okay. mga May threat din, for example, may call for may nagtatawag nga bomb threat. may bomb threat. Bomb threat. So hindi na, di ba i-hold ang eroplano? So ang Oh, naturally. SOU, ang SOU ang nagkakandak sa Kandak panilig. paniling. Okay. So sa Subong may kita da, may separate unit naman kita da sa Iloilo Airport nga ginatawag Aviation Security K9 Unit, Wow. which is under the PNP EUD K9 group. Oo. Ang hindi kaya sa tao, kaya sa ito. Oo, Pagsimot, kay specialized sa mga mag-detect sang, detect, no? Kaya different nga mga contraband, kaya Mm. nila. Okay. Kaga, by the way, sa ato mga pumuluyo gali, especially sa ato mga tumalanaw sa Subong, sa Kapikag Balita, ining duwa dire, na mga ano ni sila mga junior ko ni kang una. But I mean, mga kusarang ko lang ang una, taas na akong rangko sa ila. Pero nga abala, nung natabo, nga sa sila Subong, lieutenant, kakakuya, remain sa ako nga rangko, nga senior master sergeant. Ano ang opportunity nga na avail ni Mang Pingping kag ni Sir Nagtanon, of course, no? Kay si Sir Nagtanon, by the way, classmate ko ni siya kauna sa College of Law, kag juta na nga hintok, taga na siyang chimpo ni, mangin abogado naman na siya. Yes. Sir Nagtanon, what happened nga from police staff sergeant, police staff sergeant, Rank before. rank mo before, kay sa subong anak na police lieutenant. Why it is so fast? Bali sa PNP may ginatawag nga lateral entry. So, halimbawa, kinanglan sang PNP sang damo nga lieutenant. Oo. So, ga-open sila quota para sa lateral entry. So, ang himuon mo lang, may mga requirements dira, ranggo, age, comply mo na siya, schooling, mag-apply ka sang
for lateral entry. Tapos may exam ka, entrance exam. Ang Comprehensive Qualifying. competitive examination. WCA tawag. written competitive examination. Yes. Pero Napasama were ka na. you a graduate of criminology? Yes, sir. Criminology. Amo nang imo basic course. Yes, sir. So sa ato mga tumalanaw dire sa mga young professionals, it is very important na if you avail of this lateral entry program, ako sa diin nag-jump how many steps higher, ang ato di mga kaupdanan, si Ma'am Pingping, kag si Sir Nagtalon, basic nila is criminology ka, especially if you're applying for line positions. Yes. Pero take note also, if you check our website sa Philippine National Police, there are other technical courses nga pwede ka man ka lateral. No? May ara kita mga psychologists, doctors, nurses, engineers, ay damo. May in fact, one time nag-open man, abogado, pare, pastor, na imam, may amo man na. IT. Pero ina siya again, based man sa mga technical nga mga requirements sa isa ka technical mga office, no? May ara kita subong nga mga DICPM, ITMS, wherein ang mga IT people naton are given the opportunity nga makalateral kag magiging isa ka opisyal sa Philippine National Police. Yes. So alas 9:37 na sang aga. Happy watching da sa aton isa ka technical staff kay May Jane. Syempre ang atong classmate si Lieutenant Vidal dira ang bagong IC sang Gimbal MPS. Si Sir Luciano, thank you daw sir sa pag-answer sa iyang question. Thank you, sir. At syempre ang aton dira nga isa ka liaison sa Kamkrame, si PMSG Pagayon, manghod ko. Happy watching na sa inyo. Please don't forget to share our live. Sa mga pamangkot nyo, dugang nga pamangkot, suggestion para sa aton diri nga bisita, please comment lang that below. Sir, before we end with Sir Nagtalon, I would like to know, ano bala ang mga Advisory. advisories or what do you want to inform our traveling public? Especially now nga may ara kita pandemic. Luwas nga mag-observe sa proper protocol, health protocols, ano pa gid ang mga pwede natin i-remind sa ating mga traveling publics who might have a chance nga maka-travel through air. So magluwas sa dapat may coordination ka sa LGU of destination mo. So ang maka-determine lang na kung i-accept ka sa LGU or hindi, sila na mismo. So dito na kamo direct ka sa LGU of destination mo. Kamo nga nag-determine sang pwede ka kalakat o hindi kalakat? Hindi, ang LGU of destination mismo. Kaya may Okay. espas ka man. Espas. Through espas. So kamo para makita. nag-check sang espas? Actually sir, may tao na ang PHO. PHO. PHO sa Iloilo Province. Tapos ang city, may mga personnel sila nga ilagid. Amo Kita nang sa first PNP, first gate nga oo. assess. Mag-determine kung Allowed ka apply hindi. ka, allowed ka da. Oo. Ang LGU mismo. Tapos dira sa Iloilo Airport, specifically sa Iloilo Airport, hindi ka nakasulod kung hindi ka pasahero. Okay. So hindi ka nila pasudlon. So dapat kung magsugat ka man, may coordination ka. May coordination ka sa kaap. Kaya hindi ka man nila pasudlon kung wala ka appointment. Okay. Tapos kung magdulong ka mo, ang hindi pasahero, hindi pwede ka panaog kag Mali ano lang kung may pasahero salakyan ka, kayo, saka lang oo. isa sa ano. Basta ka lang sa salakyan. Salakyan din Pag dulong mo, lakap ka na. Okay. Yan ang pwede ka, ano. Hindi na pareha sa una nga kung may idulong ganito, bilog ka pamilya, gababay-babay. Oo. Similarly nga Saka kung jeep. may mag-abot, isa ka sa lakyan halin sa bukid, nagdungka dira para Oo. magsugat sa pamilya nila nga nagbagulan nagabot rin sa ibang nga pungsod. So bawal na subong. Subong hindi na pwede. Kaya ginalikawan ta ang crowd. Crowd. Ang crowd. Oo. So sir, sa mga dugang nga mga pamangkot, ano bala ang inyong hotline dira, Yes, oh. dira sa aton nga Abseo 6 dira sa Okay, sa hotline. Santa Barbara International Airport, Iloilo. Yes. Ano ang hotline natin? Ato lahat. Eh, importante yun nga may hotline kita kay in case bala nga may pamangkot ang atong mga pumuluyo, may aras sila sugaton, or may gadulong, ano bala ang dapat nila ma-remind ang ilang self, no? So, kinala kita may hotline number. Yes, sir? Tawagan ko lang ang hotline is 0966 502 5538. Okay, lahat ay number sa ating Abseo 6 or sa ating Iloilo International Airport Police Office. Amo ni ang 0966-502-5538. Sa liwat ng pingping, base mas klaro imo tawag. Ako na. 0969-502-5538. Okay. Kag kung ano man, kag kung may ara ka mo nga Facebook page or may ara ka mo Facebook page, sir, nga pwede na kontakon. Oh, pwede git sa 6 Abseo
Iloilo. 6th Abseo. Ano na ang spelling, sir? Ang 6th is I-X-T. SIX lang. S-I-X. And then, Abseo. Abseo 6. I'd say, Ayan. So, pangita na ang Facebook page ang aton nga 6th Abseo. Kag pwede ka mo ka-PM dira. Kag Pwede gito. 24 hours open. Open na Na ngayon naman, no, amo ni ka namin subong sa technology nato kay sa aton nga social media because nga kung wala ka cellphone, wala ka cellphone, pero may anak ka nga Facebook. yes. O pwede man, kay may PC ka or laptop ka. Pero again, you can always find ways to connect with the Abseo naton. Pero kung hindi nyo makita ilan ang Facebook page, dire ka Sa mo. number na lang. Sa number, kang dire ka mo sa 24/7. Iloilo Police Provincial Office, tagaan naman ka mo sa number sa Abseo. But so nice gaya para immediate ang response. Go to the Facebook page sa ating Abseo 6, i-follow nyo. Facebook page na or account? Account lang siya. Account. Hindi pa sa page. Okay, I think I-suggest dapat page kay with the number of pumuluyo dire sa probinsya sa Iloilo sa Region 6, I think the 5,000 is not enough na friends na para mag-contact ninyo dira, no? So Sa again, ano pa, sa dugang inabalang gusto mo ipaabot sa ila, balikan natin, ining nang ka-controversial, bala sir nga bomb joke. Pwede mo explain oo. sa aton pumulo yung Ilonggo? So, ang bomb joke kung mo sa background, vital installation, hindi ka pwede mag-joke da. So, ang bomb joke, prohibited siya. Bawal gid. Bawal gid. Pwede ka mapriso, pwede ka magmulta. yes, pwede kayo mag-process. So hindi mag-joke-joke ha sa Hindi mga ka mo mag-joke sa Oo. bumba-bumba. especially kung di nga mag-start ang joke sir da sa sulod, within sa perimeter sa Oo. airport. So long as you are inside the premises of our airport, bawal mag-mention or bawal mag-create sang joke na naga-mention about bomb or about explosion, about sunog, o tatara siguro pati sunog. Okay, ma-create na siya sa ano, Panic. panic sa mga tao. Oo na, so bawal duda. Bawal gid siya. Bawal. Like, Isang so, joke lang na pwede ka gid mapriso. pwede kang mapriso, kag especially nga kung ara ka na sa susunod plano, and nablangaga, Oh, mas lalo na. langas, no? Pwede ka Mas lalo kaya na, mas lalo na. pag-waong ka ginang, di ba? Pag ka, tapos arestuhon ka. Aresto ka Arestuhon ganyan. ka. So bawal ang bump joke aside from bawal ang wala face mask, wala face shield, kag wala sang alcohol kag sulod sa Facebook sa airport, bawal ang wala espas, ha? Ang espas is subong wala pa try eh. Bawal Pero ang tapos wala na. coordination. Bawal ang coordination, bawal ang magtumpok-tumpok ng bilog na clan sa pagdulong, pagsugat sa atong kakapamilya, di ba? So sir, nagtalon, ano ang last name mo nga message? May ara ka nga gusto i-greet? Kasi may tanaw nga kapamilya natin, di ba? Gusto ko lang i-greet gali. Una-una gid ang akong misis, si Oh, Mercy wow. Joy. Gagangawon Ma'am, niya good anak, morning. 4 months. 4 months na, no? Tapos si Sir Gandarosa. Hello, sir. Ako nagkataas sa panahon, no? Kay the last time we met ni Sir Nagtalon, soltero pa, subong may bata na, no? Wow, congratulations, Tapos guys. sa mga wala na kay Balo, ining aton bisita, top 1 ini siya. You deserve ko na sir. O hambali sir, MJ Samurai, iba ka talaga, may idol. You deserve to be top 1 in our class. Wow, Diba? congratulations. Top 1 ni no? siya. o, Yes. diba? Amo na ko na mabakas magtuon. Oh. Baka- Nga ikaw ya wala kay top 1. Kaya hindi ako. Ikaw ang muse. Hindi pwede Pero mag-top ano, 1 ang muse. wala balasang may makadaogon sa aton sa dalaga, no? Na ako naman yung top 1 sa dalaga na. Na, so, Strong Kung- man. Kanya-kanyang talent. kung di ka strong, dito ka pound. Yes. If you are strong with academics, go with academics. If you are strong with the sports, go to the sports. Very good. No? Sir, thank you so much for giving us time diri sa Kapikag Balita nga aming kaupod ka namon. Kaya at least nahatag naton sa aton mga tumalanaaw diri sa aton nga programa. Ano bala ang mga functions, ano bala ang mga programa, kag ano bala ang dapat nga natutandaan kung ara kita sa Iloilo Airport, kag ano bala kag nakilala nato, no? Kabay pa nakilala naton dugang ang aton ginatawag nga Abseo. Now we know the difference between Abseo people, personnel, kay sa aton ginatawag nga airport police. They are two different things. Yes. Kagame luwas sa airport police kag sa aton nga Abseo PNP may ara pagkikitaya nga security guards nga nagabantay sa aton dira nga Iloilo International Airport, no? So amo yadto ang mga impormasyon kag balita nga mga tipon para sa subong nga aga. Nalipay kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cubs. Padayon lang sa pagsuporta sa New Big Hits ang Police Regional Office 6 ang hotduo sang IPPO ang Kape kag Balita. Sa liwat sa ngalan sa among Provincial Director, Police Colonel Gilbert Correro, kami ang inyo mga Ilonggo Cubs, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Pag ako naman si Police Lieutenant Maria Peomiten. Inyo, Inyo, mas saligan. masaligan.